hate in this world, we better find some love in our hearts. Well, I think it's the money or different races, call us human now, just stop pointing fingers, not right, and look into your own eyes and let me know if you can see clear. If not, can I take a minute of your time? Please just listen and hear. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lenny flow. Hate no more. I wanna know what we fight, is it a part of our life? And if not, why can't we be one? Why don't you share what you got and give it with all your heart? You'll be happy cause you know you did right. Don't be selfish, my friend, do not stand like a mountain. You never know what tomorrow will bring. Sometimes we think only us and we forget about others. Treat them in the way you like to be treated. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lenny flow. Hate no more. Love is a thing that never fails if it comes straight from the heart. Opportunity appears in the different ways. Make it happen cause we only pass once. You will be judged according to what you did in this world. What goes around will come back to you. Start living in love, I'm in love one another. Be brave and always do good. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lenny flow. Hate no more. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lenny flow. Hate no more. My lenny flow. Hate no more. My lenny flow. Hate no more. Musika lava foi. Ia, o le siufofoga foi. Ia, ou te iloa o le, pei o le Bishop lea e usuina le pese lea. Ah. Sao lelei, malie tele le pese na na amata ai tatou polokalame fenua faanaunau, toakai. Ia, la faanaunau ia te oe. Ia, pese foi, ia, o viviga lava foi o le tatou alii, ia, e ao lava foi ona tomua ai foi, ia, le polokalama. Ia, le foi taimi o le aoauli lea ua 10 minute ua tea ai nei le itula e 2. Ia, i le taimi foi ia matou nei i Niu Sila nei, ioe. Lea ua tou silasila mai, tagatagai mai, ia, ma vaavaai atu. Ia, o lo o maseelua atu ai ma le Afioga i le Alii Pule, ia, o le tatou Ofisa Faasalalau nei, Radio Talaave, Samoa TV Talalasi. Ia, le Afioga ia Fuiava Iliili Gago Faau. Ioe. Ia, se taimi la fai le ma faatalofa. Ia, ae se i faaemo kasi atu le tama lea, leaga o lea tou te silasila mai Samoa. Ia, i ou ofu e fai atu. Ia, o ofu lava o lea e saugi e ae le mauga foi lele. Ah, malulu lava koe umi le mauga. Ioe. Have a rest, le fai mai ai. Ia le susuga ia Tofiga Fepuleai. Ah, ma e ala le pese lea, kau faavua ma le tatou, ia i latou lea ua mafuta mai foi i luga o le polokalame. Ia alu atu ma le ma faatalofa. Ia mo tou faafofoga mai ai siufofoga matagofie o le Afioga ia Fuiava Iliili. Fai atu ai foi. Ah. Hi mai luga. Ia la, tulai mai la, tulai mai la. Ia. Let me see your hands up, hands up, hands up. Yo, yo. Ia lena siufofoga matagofie le Mount Fao, ioe, ma le pese le gafa mai, siva siva mai, siva mai, siva mai, ka fio la e. Ua kou silasila mai ua matua faatino atu e le Afioga ia Fuiava Iliili ia taga foi o le pese. Ae ke loa ia lau Afioga si atu ua langa faatino atu leaga lea maalili moi ia. O se mea lava e fai e mafagafaga ai. Ia lena. Ae le o se, ia ae le o se fia. O le mea lava e taumafai e tatou, o lea le ke faapea latou ia ua fia siva. A lea e matua maalili ia. Ia lena. O lea lava tou te silasila mai. Ia o au ou sau lava kapega. Se taimi foi o le polokalama, ia avatu le ma fautuaga i vaega e ke kapega ai, ia aua le alo atu ia i le vaitau o le malulu. Ia ma lenei taimi, ma te faatalofa atu, tou auauna nei Asiata Pio Vaoliko, ia aemaise foi le afioga ia Fuiava Iliili, maua le avanoa, ia faatautaia foi, ia e le umi, pe na o se 1, 2 itula, ia e lolo pea foi lo outou paia ma lo outou mamalu, ia le gata i lea musika lava foi, ia e avatu ai foi se faamama avega, aua leaga o isi taimi Fuiava, a asa mai le malulu, e pei e faaosoita i le isi tagata. Ioe. Ae o le aoga la o nai polokalama la nei faapenei, ua atu la le tama foi le la e pei e faalefiafia, ae alu atu le pese o le ituaiga beat lea. Ia na ona togi tasi lava o le iaafu i autafa, lalo loa ma le moega, a vau loa. E lelei tele ituaiga pese ua tala ai ta polokalame Asiata, mo le tagata foi lele matua faapalapala, matua paie, la i luga le moega i le taimi nei, a o la e mafaufau, pe nofo i luga pe leai, manatua le malulu, pe e, a pe ke alu ea, ia koe taoto, koe taoto, ae manaia le ta atu o le pese lea, lea ta atu a lau Afioga Asiata, po o le a la le taimi la ua oso loa i fafo, pe, sorry, ua tatau ona ou alu ese ma le moega, tatau ona ou alu i le vai, tatau ona ou alu i le paipa, Ia lena, faatalofa atu la Samoa, ia i lenei foi taimi o le aoauli a matou Niu Sila, 15 minute lea ua tea nei le itula e 2 i le taimi a matou nei. Ia, paia ma sa ma faiga foi o le tatou atunuu, nuunuu atu faatini o tausala. E manatu, o le a vili tonu le ifiamaina, ia mafaga tonu le malama, ia i le taumafai lava foi ia i se polokalame, ia faafiafiaina ai outou le gata i lea, tatou te faasoa ai foi, ia tuuina atu foi sa maua, ioe, tamai aso, ia e tatou te faufau faatasi ai i le fale, ia aoga foi, e le mo nei, ia e mo taeao ma le alualu i luma. Faapito auga fale faatalofa i si au uo mamae, a o le uo a le tatou alaleo nei. Pei ona ou fai atu foi i isi tatou polokalame i taimi ua fano, o le faafeagaiga lenei a le tatou Loa Bay, po o le Samoa Radio Talaave ma le TV Talatasi, Talalasi, le susuga ia Pastor Mo ma le faletua ia Sharon Magea Faiga. Le mafuta mai San Bernardino i Amerika. Ioe, faatalofa atu ai ia i lau susuga ma le faletua. Ioe, ua vaeseuga aso o valavala, ua leva foi aso, ia e le i toe maua se tatou faapenei, ia ae talitonu la o le a tatou fiafia i lenei taimi. Ia, aemaise ia lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Tatalo foi ia o lo o sologa lelei tulaga uma i le galuega a le Atua. Ia, i lena foi atunuu o lo o lua soifua auauna ma tautua ai i lona finagalo. Faatalofa le toatele lava foi o i latou lea ua i luga o le tatou polokalame, ia ae manatu lava e faamuamua ona faatalofa mai, amata mai lava i feoi o le talalelei. Ia, e le gata la i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mo ma le faletua ia Sharon Magia Faiga, ae mo faafeagaiga uma lava foi le mafai ona mafuta mai i luga o polokalame. Aua e fai lau tala, e i ai si au uo mamae, ou te iloa e te silafia. Susuga i le faafeagaiga, o au e tele au uo o faafeagaiga. Susuga la ia Fia Niu Sila Tuiloma. Ia, o le faafeagaiga foi lenei, ia, e fai lava o le maatiati o le Tusi Paia, ia, a o le aganuu foi la i tulaga i le va i fafo. Ioe, sole, e ese foi lenei faafeagaiga. A siisii la, se i tago la, ia le susuga i le faafeagaiga lea, e upu foi ia fai mai e faaipoipo le aganuu ma le, ma le Tusi Paia, ae kiliva mai ai le savali. Ua uma upu. Ia, e masani la, e masani ona maimoa mai ia le susuga i le faafeagaiga i au polokalama, ia aemaise foi le tatou alaleo. Ae le faaaoga mai la le toeaina lana page. O le fake page po? Leai, leai, leai. Ia le mea la lea na ala ai ona ou manao lava se i faamanino. Leai, e faaaoga mai foi e silasila mai le susuga i le faafeagaiga, ia i page foi a nai ona alo. Ia ae pei la na ona on atu lava o le polokalame. Ia, saunoa loa ma le faafeagaiga, sole, aumai le telefoni. Ki ae i le mea lea ua tiute mai Asiata ma Fuiava. Nofonofo ai loa i ina ma le susuga i le faafeagaiga. O lea la e faapea, o lea e faapea taua, o Michael Tuiloma. Le alo, le alo o le faafeagaiga. A o le tatama o Fia Niu Sila. Ia, a pe la, a pe la manaia lava le, pe la, pe la ua, ua tuu lava lona tulaga faafeagaiga, faafeagaiga. A la ua sau e eva mai foi lele faa, pei foi lele o, ia, e kausua, kausua, e sua foi lele, sua, sua faa, sua faakamalii. Ia, lena, a tonu a. Ia, o le, o le fiafiaga lena o polokalama foi, i lea aso ma lea aso. O le fiafiaga foi o lou nei tagata, o se faamanuiaga tele ia te au ia le vaavaai atu, o lea e sasagi mai ma mafuta mai feoi o le talalelei. Ioe. O se faamanuiaga tele. Ioe. Auā o le latou faamanuia e tuuina mai i luga o le upega tafailagi pei o le auaunaga a le Facebook. Ia, e kake, e kake e uma le polokalame, uka alu ua matuai o ka mafangafaga. Ioe, faalogona foi o le tino i faamanuiaga feoi o le talalelei. Ia ua ke iloa e ke silafia lelei lava le tulaga lea Fuiavailili. Faamanuiaga faafeagaiga. Faamanuiaga faafeagaiga, le gata i lea o faamanuiaga tamā ma tinā matutua. Ia po o ai lava nisi na le faamanuia mai ia oe i luga o le polokalame. Mai, faafetai lava lau Afioga Asiata mo le polokalame matagofie. Faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. E aua lava ne i masalosalo. Aua lava ne i tatou masalosalo tatou ia fai atu polokalame ia i faamanuiaga lea e aumai e faafeagaiga, faapena foi ma tamā ma tinā matutua, faapena foi ma i latou uma le mafuta mai, a fai a i lala, e a i lala, e manuia se isi a i lala pe a faamanuia mai. Ua i sili. E vage foi a, ka ilo foi faamanuiaga e mai i Pelesikeina o Amerika. Pe tutusa ma faamanuiaga e tuuina mai e le tuafafine ia Heilala. Na maua le avanoa ou te faatalofa i le aao o le lalelei ia Heilala. I le taimi o le toe afai e sao lau toe tomanatu, e le e le o se 30 tausaga talu ai. O le taimi o le faafiafiaga a le susuga ia Vaigasive Ualesi. Mulimuli lava i le Parataiso. O i ina la na maua ai le avanoa, ke iloa lau tala, se i fai lau tala lea, a o lea e silamio ia. Manatua lava foi e tele ina ou vaai atu o faamalo mai Heilala. Hi Ace, hi Asiata, hi DJ Ace. Ia, ala atu foi lau ia soo le alu. Hi Heilala, Afoa, ioe. Ae ua ou tei lava i le po lea. Ia i le musumusu mai o le susuga ia, aua na o atu ma le susuga ia, ke le iloa po o le mea e i te ua mao sau tala. Pe aiga po o le mea ea e, o lea e, you know, o se isi tulaga foi lele faamasaniga. Na o atu la ma Afaese. Pau le mea ou te iloa e le aiga. O ia lea. Ua leai ma se aiga latou ia. I, ke lea la le story o le mea. Ia, ae ua ou tei la i le eueu mai o Afaese fai mai. Ia, sau se i e miti le, la lelei o Aukilagi. Ou fai atu, o ai le la lelei? E tasi lava le la lelei ou te iloa. Ia, fai mai leai la, e lua la i i, Heilala. O ai le la lelei na ke iloa? Ia. O ai la lelei na ke iloa? Ia, o le mea na o le mea a au ia e. Ia, maua ai la le avanoa, ke vaai ou vaai ia Heilala. Tautia. Pe o le, pe foi le vaai le la, le la la e sulu mai i le taeao. Na pau lava le, na pau lava le tala ou te faamatalaina ai, o le tala foi lele lea na valaau atu ai le laau lea e mumu ia Mose. Ia, ia. Talai ou seevae, ua sa le fanua. Lona uiga matua, matua, lona uiga tau mai ngā matua paia atoa ua pao le mea oka oka a. Ia, a manatua foi o Hailala, e ala manatua, manatua o Hailala lau Afioga Asiata pe la foi latou e mafuta mai. O le kaposa. Oh. Ia, o le taposa, ia e manatua la, ia e ua la e. Io hala. Ia, ia, o taposa, mea la e tatau ona tatou iloa, o faamanuiaga lea e aumai e le taposa lea, ia e matua silisili atu ona, o le mea e lua lava mea e maua ai le tagata, o le manuia ma le malaia. Ia lena. Ke iloa la, o le pese la lea, leaga na uma loa le po na i le ma feiloaiga ma Heilala. Alu loa ae togo seli mai au pese. Faapea o se pese Tonga. Ae fai mai, o le tagata e faiava i Tonga. Mai papa. Ia la, a, faatalofa la ia Heilala Afoa. Ia le ka iloa le tuafafine ia Mata Celestino Tupuola. Ia o Tau Eu Ieremia. Ia ma le tou foi ia vaga lea te lea ia o le afioga ia Afoa Tai Tuisamau. I le mafuta mai foi i luma o le polokalame. Pese la lea na mai Heilala ia au. Ia, te faatalofa atu i le tamaitai lea o le afioga lea Tofila, ia Landi, le mafuta mai, ia, ia faafetai lava, ia Landi a John, le mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai, ia lau afioga Tofilau. Sa o le afioga foi Tofa. Oi o lea e mafuta mai ia le. Mafuta mai le afioga Tofilau, ia Landi, tasi wa tamaitai ua lau loa mea tau faasalalau, le mafuta mai, malo, faafetai lava le mafuta mai, ia manatua le, e tuu e pisi o tamaitai lana schedule lenei aso atoa, manatua le Aso Faraile lenei, a la e faaavanoa mai lava e fia silasila mai lau afioga, ia ma le tatou polokalame. Faafetai lava Tofilau, mafuta mai. Se i uma la le ma pese mai la. Fai lea o sa'u sina uka maitala ia i le afioga i le Toatoalii. Matagofie, o le Taps Band. Ioe. Ma le pesere gasuga vai papa maota. Ia ma le pesere ga mai leai. Leai ua kuai. La koso a pasi mai le makou fale, pasi mai le kuao. Hanga i kere sami. Ioe. Ia le na a musika la foi tautolu ina ia outou ia lenei taimi foi o le malulu ia makou Niu Sila nei. Ia faatalofa atu ai la ia i le tuafafine ia Samantha, ia le gata i lea o Sesa Folau, susuga ia Tagaloa Joseph Afa, AKA Superman. Lea foi ua le lelele mai le toeaina i luga o le tatou polokalame mafuta mai ai i i Ausetalia. Le gata i lea o Temo Kira Savea, ia faapea foi la ia Faatea po o Faatea Masina, ia ma le latou foi Ievaga, ia ma outou uma lava foi. Na ou vaai atu i le isi taimi, ae pasi i lalo lau tama. Oi, oi. Kiakia fai lau tusi. Oi, ia. Io. Ma manatua la le o le suiga tiatia. Io. E manatua le o le mea na la e fai i le taimi nei o le pasi. Io. O le pasi mea ma toe pasi atu. Ae ke iloa le tagata. O le mea tonu lava lenei e pasi ou te le vaai e mo se camera. Ae ka keke'i e faatau laka Samoa Times i le isi aso. A la e oso mai loa. La e matamata tetele mai lota ata. Ae pe faafefea ona tago po'i. O le mea pito sili lea na ofo ai lou loto, se taimi ka faasoa ai, i le faiga foi o le, a, o le pueaka faalilolilo. Ae le faatalofa i le susuga ia Sekafili, ia, ma le tautoga lea e mafuta mai luga o le polokalame. Si ou tuafafine ia Luatasi ma le tautoga ia Samuelu po o le tamaloa Sam Brown Leapai, lea e mafuta mai. Kasi lenei masau ia i nei. Samuelu, o lea ua suafa si ou uso. A, ua ou le maua tele le suafa, a, ua, ua, ua matai ia, ia le susuga ia Sam. A o lea e mafuta mai luga o le polokalame. Faatalofa atu foi la ia Lima, ioe, Moga lea i luga o le polokalame, ia aemaise o outou uma lava. Le gata i lea, fia fai se faatalofa faapitoa, ia, i le tamaitai ia Mina, po o le lalelei ia Mina McGinnon, ia, ma le latou auaunaga foi lea a le G-Mana, ia, le afioga i le aloalii ia Galumalemana, Tai Galumalemana, ia, ma le latou aufaigaluega mamalu i le Ofisa Autu i Otahuhu, ia, o Papa Toetoe, ia, o fea lava foi le i ai ia nisi o lala o le tatou auaunaga a le G-Mana. Manatua foi ia Fuiau, o le o le lima kamakau lea lea i ai nei, ia aua foi le faamoemoe o le afioga ia Aiolupotea Polu Paletoga. Ia, sponsor malosi le afioga i le aloalii, Galumalemana Tai Galumalemana. Lea la i ai lana aufaigaluega ia. Tamaitai la lelei lea o Mina. A faapea e ke susu atu pe ke afio atu ia i le ofisa autu lea i Otahuhu, na ona e maulu mai lava i le faitotoa kioaka tele lea i luma. E te le faasaga la i le itu kamakau, aua e i ai nai isi foi e au lelei foi nai mafine toalua na i ai. Ae pei e laisega ia a ou fofoga i ave foi o le la, ua egaega le lauao. Ioe. E te pulakoa ai loa, e le mafai ona e sioa mo se sekone. Ia, e ova atu ma le sekone. Sesega. Ioe. O le tamaitai tonu lava la lena e suafa ia Mina McKinney. Hiki ola le tele na whaingoa e tātou foi i tupā tātou i tamaitai o le sunshine. Ah, ma kua lai sunshine mo shine mai sun. Ah. Ioe. Ka ngā lei Samoa ngā lalu mia i Samoa i aso ia. Sunshine. Nā. Ia, a ka vale. Ua ova atu le shine mai le vaega lea ngai lo ka vale. Ah, ioe. E o kama ia ka ke kau le iloa i taavale. Ah, lea la e mafuta mai ma le latou aufaigaluega i Otahuhu. Ia faatalofa atu la ia ia te outou, malo a le galulue, malo le tautua. Mai mau a se aka panga pe whaakau ma le vaega na. Ah, fua ke la kua whaakau loa. A ku ka vale latou. Ia le ngā. La va ia. Ah. Ia e sao lelei ia. Ia o ki lo la aso a o ngi kaimi. Ia ua leai a se mea o koe mawhai ngā whaapēngā. Ia, faatalofa atu ai ia Tess. Ai lava mina mafuta mai. Tuiga malama le latou foi e vaga. Ia le mafuta mai foi luga o le polokalame. Ia ae le gata la i lea, lea na e taua le afioga i le tootooalii po o le tamaitai. Ah, ia Tofilau, Yolanda, Yolanda. Yolandi, Yolandi Arjong. Arjong. Ia, o le tamaitai lenei vaeane le suafa. Ia laga o le suafa Tofilau o lona faalagiga o le afioga i le tootooalii. Gaiva i ai aiga o le Malietoa. Ah, Ia e tausi la i le lauga a Sa Sulu. Ku ai le tootoo o le Hauagae i le malae i Avea o le tua o Fuifatu. Ah, taulagiga ia. A o i foi sa afio ai le kupu o Fogoti. Ioe. Ah, ia, o lea foi la na maua i le po anapo, lea foi sa malo faaaloalogia ia le afioga ia Magele Mauiliu. Kasi lea o kama e faatilo laumea i ai le lauga a le Hauanae. Ia lona uiga lau afioga ia Tofilau. Ia, lea e mafuta mai luga o le tatou polokalame. Ia, a o se tamaitai ua iloga foi le tautua. Ia, i tulaga lava nei o faasalalauga. So o lava se faasalalauga, o alaleo foi ia i frequencies, luga i TV, ma so lava a, multimedia. Ia, ua iloga ai foi, ia, le tautua, ia, lenei foi alo o le atunuu, o le tamalii foi. Ia, taatia ia le tulaga foi i le itupa o tamaitai. Ia, ae leaga o le tootooalii ia o le tootooalii. Ah. Ia, lena faatalofa atu la i le mafutaga le fai mai foi, ia le gata i lea. Ia outou uma, ou te vaai atu loa, ae pasi le taavale lanumea maka. Si ou uso Kalolo. Ioe, Kalolo le malu. Ma ke next door i outou. Ioe. Noa ua ke alungungu ka malo. Ae, kasi lenei tagata, e le momoe ai le matou apartment. Ngungu. Leoi, leoi ma le ngungu. Leai, leai sole, e se le, o le musika le ka malo. Oh, ia, ia. Ae ou fesili atu, o le a le alaleo lea ke, a, Ia, ia. ka malo, o lau kama o KP. Oh, Ioe. E tau le fiafia la lau kama o Kalolo, a, nofoaiga le malu i lau afioga, ia, tulou lava, a. Ae fiafia tele ia KP. Mea kusa lava la amio ma KP. Oi, ke la la afioga Asiata, la faatoa iloa nei le eseesega lea ona toatele latou e mafuta mai ia oe. A, lea e iloa, lea ou te o atu i tagata i a, e matua ka eseese a, i lou leitioa foi. Le a foi, le a foi le mea la, e sao ai foi a, sao le toeaina foi lele, a ka o mai, ka o mai faatasi, a lenei foi la, la ka o ai oe e fai le kafeau, ae e nofo loa foi a, faamuamua au i luga. Okay, le ou te fiu lava e taumafai atu i se po o le a ni atatala foi e malie po o a ni mea e taumafai mai le atunuu foi le mafuta mai ia maua ma KP. A, ia, ae tele lava le tautala si tama o KP, a, ia, ma la foi le, ia, a le faatoa iloa nei i mafuaaga, a, ia, o le ata, o le ata o le tagata, le aulelei. A, i le vaai nei i le kāka le i, ia, le matua, ia, o lau afioga le Ai le alofa. Talavou koe aulelei. Ai le agalelei. Ia, ia, matua, ia, matua, o le muamua vaai le tagata i foi le, le present kāka ma foliga faatoa faalogologo ai la ia lea. Lona uiga la e vaai mai loa faaletonu foi ia foliga. A pe a, ia, a oso i. A o saunoa lau afioga, lea ua taunuu le sa lea e a faafoe mai e le susuga ia Kuka Kirisome Tuitama. Ioe, Tamaiki ma Keneki, mai le afioaga o Faleasiu. Ioe, lea la ua land le latou sa. A, o le sa o le auvaega lea e fapau ae lele. Ioe. Ia faatalofa atu ai, lea la e malaga mai ai ma le faletua ia Cecilia Gago. Faatalofa ia i le afioga foi le faletua Cecilia Gago ia ma le tou mafutaga. Ia gata i lea o le susuga i le aoao. Malo le mafuta mai foi i lenei taimi o le aoauli. Lau Afioga Asiata, o le vaega ia le mafutaga lea e masani e taua le vaega ia. O le mafutaga lea le au Facebook ai masi le malolo. A, ua ia le au sue sue live solo a. Leai, leai, o lau lea o lau tali sao, e leai e le o le vaega, o le mafutaga, a, mafutaga mafanafana e fiafia, ia e mafuta mai luga o le tatou polokalame. A, ioe. Ke iloa, mafutaga le vaega lea, masani lelei ai asi ni vatai fela sua. Ioe. Kasi lea fiafia e mafuta. A, o le isi foi la lea fiafia e mafuta, ever after. Ioe, faatalofa faapitoa atu ai ia le tuafafine ia Ever After. Sau se taimi o le polokalame, ia ona ou tuuina atu laia lea o, ia, o nisi o faamaisega. Ioe. Ia e sau se taimi ona tuuina atu lea, ia lea taumolimoli mai foi le tuafafine ia Ever After, ia i luga o le polokalame, lea ua maua. Malo le mafuta mai le gatai lea, ia o si ou niece la lelei lea ia Mara. Ia aemaise o le tinā matua, ia lea maua o lo o mafuta mai luga o le polokalame, ia kia ora, talofa lava, malo le soifua manuia mama, ia manatu o lea ua maua tala, ia ua faafoisia lou malosi, ia viia le Alii. Ah, ia o lena ua mafai ona toe faafoisia ia le malosi laulelei o le tino, ia e leai lava se isi fomai sili. Kasi lava le fomai, o le a foi lava le fia atamamai o le au tausimai a tatou i Miliomoa, faasolo atu ai i ina i Motootua, laku i Tuasivi, a, fana loa ia matou i o i Sataua. Ia e leai lava. A ua uma lava le malolosi o Tui, uma foi le aoga o Vailaau, ia fai mai loa ma le gagana le tamaiti matou i Savaii, sorry lava se mea. Ae a faapea la ua fai mai le tala a le fomai, ua the end le ata, ae le i finagalo i ai le Atua, leai la, a, e fai lava le finagalo o le Atua. Ia lena la, o lea e tau maua, ia e i ai foi ia si tuafafine po o si aiga, ia lea foi ua feagai foi ia ma tulaga foi faigata o le soifuaga. Ia ufitia foi i le ao pogisa, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia ae se taimi la, ka faapai i ai. A, ae ke iloa, e i ai le kakale ou te tilotilo atu lea e akaaka mai le polokalame. Ia ae la fai atu la le tala a Mr T e uiga i le kaka lena. A, ioe. Tapa ki pese nei mo tou uma le luga o le polokalame, Perkins, Feagaiai Tauvao. Ia, a ma le tou foi evaga. Ia e gata la i lea, ia o le toatele lava foi o nisi o i latou lea ua pasi mamao i lalo le ola atu matautia le kili. Mr T, Tamaiti sa leu tonu. Salu lo'u loto ai ua fasula. agaga o o e manatua le mafutaga. A lenei mea ua tasi ai lou faamoemoe o le Atua na o oe o sou alofa suga mate momoe. A ia e manatua mai pea o au pe a e alu o au fo'i a oe taupau pea i lou fatu sauloa o suga pea ina e alu. E te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe ua e tutui lou fatu ae tele ia mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu o le a e tuua a e alu. O le aso ae sau o le pōgani mai o Alisi o le vavao o le mafai sa o moe iā oe le o le a galu nimo aku oe lou loko Aka mai lava ua ou loa lelei o le a vea lenei mea fai masesei Fea le alofa sa e nofo ai nei ua ou faapenei se vaai mai nei Mausia oe lou faamoemoe au se kisi mo au penei o ko oe Au mai sau tupe peu lou lo koe Fai e leai so ke fosuga pe pe a fai e le mafai a o ai e o tau ai tau vā Se vai mai lava suga pe leai Nofo ma o au na te le sau loa ia au le avatu. Tuku mai suga tamoita ki ne i galo atu o foliga. Please don't let me go all alone. Ona o oe i lou loto, oh, oe. Ona o oe i lou E te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe ua e tutui lou fatu ae tele ia mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu o le a e tuua a e te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe ua e tutui lou fatu ae tele ia mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu o le a e tuua a e te ataata mai ua ou iloa lelei lava suga oe ua e tutui lou fatu ae tele ia mai ia te au a ua atage mai ai ou manatu. Se whakamatagofie i o ka mai ki sa leu kongi po'i i o Mr T. Ia ma le pesele na wha mai e ke aka aka mai. A ua ou iloa lelei lava oe. Ioe. Ioe. Ua e gofo, o le a le mea le faaauau ai ia Fuiava? So e ataata mai ua iloa lava oe. A, e, a, o le a foi le isi, oi, fe mukuagalo e ta upu o le Ua pesele e na. kukui lou fatu. A, ae sau ai kua ma le kala, ae ke le ioe mai. A, ua e alu. Ioe. Ia, a. Matautia. Manaia foi ia, masalo ia o le tulaga lea e so o se isi ia, o le tamaitai po o le alii foi ia, e alu e relate uma ai pese lea, a, ua e akaaka mai le isi alii. Manaia lana akaaka mai. Ae ese le tutui o le fatu o le teine, faapena foi le teine latou ia e ataata mai foi. Ae e manaia, ia au ia e manaia. Aua aua ke aua e faaalia uiga foi le sauā ma uiga pāū foi lele, ae koe kanu tutui le ia le fatu o le tagata. Manaia lou ataata, kai pei o le ataata a Asiata. O le uiga o lau saunoaga, e ke fiafia e ataata a la e kukui le fatu. Ia, e ma le kua lava lau maga fai langa ia manatu o le a kukui le fatu oe, ia ae ae manaia la le akaaka ma kukui. Ia. Ia lena, makau ke sao e e ese foi nei mea. O talofa ia Jenny Lee. Ia aemaise o Siava Ala ma le latou foi e vaga le mafuta mai foi le gata i le tuafine ia Josephine Tevaga Vailua. Ia le tofa Taatiti Filipo Leolahi. Ia le foi mafuta mai foi ia gata i le tautoga ia aemaise o si o tuafine ia Tusiata. Ia ma le tautoga ia Willie Tuiloma. Le mafuta mai motu o fiafiaga. Puapua i Amerika Samoa. Masalo le ma la fia tilotilo mai le vaega fia maimoa mai foi ia le afioga ia Europo Tea. A, Ia. e manatua i ina foi le motu fiafiaga le afio mai le afioga i le alii Pese. Ia masalo la ia lea ua vaai, o le a tulaga o i ai le afioga i le alii Pese? O fea o i ai i le taimi nei, ua la e foi e popole mai faletua latou ia, po o fea le mea, po o le a mea ua le nofo atu ai i i ou autafa. Ia, ae ua ou faatalofa atu i si vaega lea lea e kalokalo mai, ae o mo le taliina o lau fesili. Ia, ia. Ia, o matou te omai nei au ke le o iloa po o fea o i ai. Wow, oi, Ioe. oi. Ua fa, ua fesootai leoleo, ua missing, missing person. Ae na pau lava lea o le mea na ou maua atua i le vaega lea sa pei lava o se fale fale gasegase, maota gasegase lea sa lea vaaia mulimuli ai lava ia le susuga ia Aiolupotea. Ae na ou alu atu la, ae tuu mai e le tamaitai tausimai Initia ia le pulou lenei. Ioe, fai mai, na pau lava lea o le, o si vaega foi lea na matou, a lea na, ae ua le iloa po o fea ua alu i ai. Lona uiga la ua e le manaomia le po o le a lava le mea la ua oo i ai, e le manaomia na faia le pulou. Lona uiga ua aveese le pulou, a faalavelave le pusi tao. A talatalanoa foi le afioga ia Lupo, e toe faamanatu ifo lava i lau afioga Asiata le faamoemoe, ma talosia ia ae a talosia ia o la e lava ia i le taimi nei i le falemai, ae masalo o le a solosolo manuia o ia i le taimi a nanei o le lona faamoemoe. A. Ia, le la, a, se i ou faatalofa atu ai i nai tuafafine ia leaga ua fai si leva ona omi omi. Ia, tuafafine ia Ohana Laveitiga, ia le tai lea o Vailea Malaefono, ia, lea e mafuta mai pea ia le vaega lea leva mai Samoa. A, Peone Aiolupotea, ia, tasi lenei, tasi lenei tagata e masani lava ona mafutau i le maota gasegase. O Peone? Ioe. Whanau, whanau. A? Whanau, whanau po. A, ou te le iloa, ave loa ke fai atu ma ke fetaui. Manatua o i Motootua e uumi foi lele mea o auala foi ia lea e te alu atu ai i le isi faalava i le isi faalava. A. Ia. Ke le ala ina mafepasiai ngā Peone. Oh. Ioe. O le a mea lea na e i ai foi na oe i le falemai. O a mea e fai i le falemai. Manatua foi la o au masani na ave lau vaisalo i uka i falemai. Oh, ia, ia, ia. E ke le ala o vai fela le vaega lea Kuini. Ah, fatalo fale tofine a Kuini, le gata i le o Gaui, ioe, and Lisa Iosefa ma le latou foi e vaga. Ah, o i ngā kele ngo maua le toatele. O uiga, o uiga Peone latou ia, o uiga o i ina ia e tele lava ia, e tele i ina ia alu ai i le oloa taua. Ia, mas faatuueseese ai laua ma le oloa taua. E le i ai lava la se, ia, ka ke musu e fai se tala i te ua uma ae, ioe, e le fiafia mai ia, a, le tuafafine. Ua laga e, o taimi uma ma te fepasiai ai ma Peone. O le, o le, o taimi uma ma te fepasiai ai ma Peone. E le o afisia pe sapaia ia se oloa taua pe ona e saunoaina. A, o le taimi muamua na ma fetaui ma fepasiai pe a se Tusi Paia la e uu atu. Ioe. Mea le asiasi tagata ma'i, manaia tele. A, a, Ioe. a, pe, ia, a le, e le o faatausaga ia Vaisalo. Na. Leai la, leai, e le masani. Leaga, na le, na le toatolu lava le aufai Vaisalo la ou te maitaua i uka. Na o oe ma le isi O au. Leaga la o au la tama tuai lava la. Ia. O Sagafili. O Sagafili le isi Vaisalo lena i ai. Ia, ia. A, pei lava la le isi Vaisalo. Ou te tau le iloa lelei, ae pau le, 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 le nuu la e tau ai o Neiafu. A. Mamao, o Filipo, Filipo Lola. E leai ou te le o fai atu, se le lave lava lea o oe o lea ua e nofo. Ia leaga o Neiafu e sau ai le susuga ia Filipo. Ia leaga e le faapea, e Neiafu foi Kennedy ia. Ioe. E leaga e le faia e ni kenge la ni Vaisalo, e na o tama foi e malolosi o latou tauina le mea ma guki le mea. A, e foi a oe ia, la e guki a. Ia lena, a. Ia, manatu, ia, ua maua la le laolao lea. Ia, e fia molimoli atu faamaisega ia. A. Ia, o le tatou polokalame. Ia, e i le malae lena e tausi e aiga e lua ma le faletolu, ia, i le afioaga o Sasina i le motu tele i Salafai, e tau o malae filogia. Luiga o le aoga foi lena o le tatou polokalame, e filogia, ia e tatou te sua faatamalii, maua sina ata, ia e tuu atu ai foi ma faamaisega, ioe. Aua leaga o lo o i ai i latou, ia o lea lava e sagisagi mai luga o le polokalame, ia ae tatou te le o iloa atu lagona mafatia la i ai. Ia ona o tulaga lava ia, malaga a le maliu ma le oti. E feoloolo lava nisi ituaiga faanoanoaga. Malie lava. Ia, ou te iloa foi na e silafia se taimi foi e mafai ona taumolimoli faamaisega. Ia, ae e feoloolo le so o se ituaiga a, a la e maua le soifua. Ae a oo loa ina ua sau le tala i tua atu fai mai ua faamanavaina e le Atua ana galuega ua maliu. Ia, e faanoanoa ai le loto. Malie. Ia, e tagi ai foi ia le agaga. Manatua foi aua ou te iloa ailoga o toe lata mai se taimi na faitau ai lau Tusi Paia a Fuiava. Ae manatua foi o i lea na ala ai aoga le tagi lea na tagi ai le, ia, ia le tupu o Tavita. A, Ina ua logo mai le tala ia te ia, e manatua o le tagata lea o Saula, e le o se tagata na lelei foi ia Tavita. Ae ina ua maua le tala foi lea ua maliu. Ua maliu ia, maliu. Ia Saula. Ke vaai le tagi na tagi ai Tavita. Vai upu na tagi aua ou te iloa e aoga foi lea e toe fafagu ai foi ia le 3 tausaga talu ai lea na gata ai le. Le uiga o le a, nei ua ia na fai upu faatoto a le tupu o Tavita, fai mai le mauga o Kilepoa, aua ne i toe i ai se ua. Ia o le mauga o Kilepoa e le i oo i ai se isi o tatou, ae o faamatalaga a le Tusi Paia. Ia ae fai mai e oo mai i le taimi lenei, tumau lava le fetuu lena. Ia, pei e se e toafa le mafua o le loto tiga ona ua amia se e pele. Fai mai mauga o Kilepoa, aua ne i toe i ai se ua. Mafua i se a? E ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. Se manaia ia o upu. Na aumai ai foi e le faisalamo, lagona ootia ma lagona mafatia o lo o i totonu o le loto, ona ua motusia le mafutaga ma se pele. Ia, e pei la lea i ai isi tuafafine, ia, lea e mafuta mai foi i luga o le polokalame. Ia, lea la e molimoli mai ai ia faamaisega mai le tuafafine lea ia Ever After. Ia, a shout out to my sister Mamele Mauga. Ia, for God has called her Nana home. So, do you know I'm always here for you, sis? Manaia lea, ia vai lele i le vangi ou talanoa i le faanoanoaga o Tavita. Ia a lea ua sau ua lagona e le tuafafine ia Ever After, lea foi lagona, mafatia. Ia ona ua valaau le Atua ia i le tinā foi po o le nana, ia le tinā o le tinā, Ia o si ana uo lea ia po o si ona uso foi lea ia Mamele Mauga. Ia, leaga o au, e tele lava ina fai ma ou, e tele, fai mai isi, la e le mea ua e le faifeau ai, ioe. Ia, ae ke, ioe, ou te fiafia au ia ou te talatalanoa mai foi i mau o le Tusi Paia, e te u faapea foi se isi, ia, e na o asiata ia e gata ai i ana tamai alagaupu faa-Samoa faigofie na, ia leai, e tele foi lava nai, ia manatua foi. Ka siaka foi la vea atu ai si si mai i se vaega si ia faamaise e mo'i lava e faanoanoa a ke vaavaai atu o sia la nana pe se nana ia ia e e e o au so se taimi a pe whana e ia si ou tinā ina ua matua si ou tinā o le taimi lava na maliu ai ou te le i faanoanoa ua ou fiafia ua ou fiafia ua malōlō mai o ia i gasegase o le tino aemaise lava tatou tuaasinesine ma tatou matua aga o la e gasegase latou ma tinā ia ae tatau ona tatou fiafia ma olioli malōlō latou ia a tau loa nana ua masalo ua tele tausaga ua foai e le Atua masalo po o se mea o le 80 agai i le 70 90 ua o le tele foi le soifua latou ia ona o le tulaga na i le ava mea o le ava i matua na faaopoopo ai latou soifua pei la le tulaga lea e toe faamafanafana atu faamaise atu i se vaega si si la nana lea ua se la mama foi ia aua te lua loto vaivai lua tatau ona lua fiafia ona na ua faamalōlō o ia ina ua gasegase ma tigā manatua tatou Asiata a tagata e matua loa soifua le tagata amata loa ona tigā mai lea mea tigā ai foi le mea ia faafetai ona ai lea ua malōlō o ia ma le tulaga lea. Ia, manaia, faafetai i le faasoa. Faatalofa foi ia Vaiula, ia si ou paia le gatai lea, ia o le tuafafine Leu Tafale, lea na ua vaai atu o lea na lea mafuta mai foi i luga o le polokalame le gatai lea o susuga Atua Asiata. Ae o lo o tai ai lava i ona ta lea o le pese. Ia e molimoli ai faamaisega. Ia lena, ia leaga i ai isi alii e o fanau e sili atu le vavalalata i le nana nai lo le tinā. E le upu moni lava. E fai lau tala leaga o au, ia ua faiilagi folauga a nai ou grandparents po o le, ae mafaga tele lau mafutaga i le tama o si ou tinā. Ioe. E le se tamai tagi lava le tagi na ou tagi ai ina ua maliu o ia ma tuua le Malo. Ia ae E maliu si ou grandpa ia ua lata i le 90 tausaga. Ia, te iloa a, ou te, I can relate la i ai i le tuafafine ia Mamele. Ia, i mafatiaga foi lea e feagai mai i lenei taimi. Faamaise le Atua. Ia, o le matou a, po o le a foi le tele o ma upu ma tala uma lava i lenei taimi. Ia, e na o le agaga lava o le Atua, e pai atu, pai ane, pai ifo, ia, e maua ai e oe le tuafafine, ia, le mafanafana, ia, aemaise foi, ia, o le malologa foi, ia, i lou loto, ia, o feagai ai foi i nei taimi faigata, taimi, ia, pogisa, ia, aua o i e faalele i upu a Kulafale, ua po le nuu, a, ma tulaga faapea. Ia, faamafanafana le agaga o le Atua, ia, ia te outou uma lava foi, alofaaga na mai le tamaitai ia Ever After, ia, mo oe le uso Mamele. O le pese lea na faatalosaga mai ai, ia le tamaitai ia Ever After, lau lupe. O lea ou te tau fiu e sue atu le lau lupe i luga o le, a, tā masini, ia, a lea foi ua ou vaai i luga o le YouTube. Ia usuina e SJ DeMarco. Ae pau le pese lea ou te vaai atu i ai, olaga le tumau. Ou te iloa e tau, a. Masalo, lau lupe ua lele. Ia, ae ou te le o, o lea ou te tau fiu lava foi e tau. O le pese lena pei lava e maua e le young, e usuina le tausala, tausala, Ia. Tusitala band. Pe ka kama masalo Ona o le, tonu anga le ma mai si. O le tulaga lea, a, pei o lea e faatalosaga mai ai. O ka ika. Oi, oi, se mako. Ioe, ka ke musu ai e soli se, a, ia, se mea ua faa, you know, e tofa i ai le finagalo, o le gafa mai o SJ DeMarco. O lea la na ou fiu e sue atu i luga o le, a, ua ou alu i luga o le YouTube. O lea e maua le SJ DeMarco. Ae leai se lau lupe. Ae leai la se lau lupe, ae sau olaga le tumau. Se i ka le pese lea. Leaga o lea e pei e tau, a, e tau lilifa agai i le soifuaga pe a mavae ia le soifua. Ae afai e leai, ia, faamalulu atu, o le a ou toe suea lava lau lupe. Ia, ae ta faapitoa le pese nei, ia, mo le manao mai ai ia Ever After. Mo le toe faamaisega mo e, ia, le tuafafine. Ia, lena foi ua faamanuia atu ia le su'a le faafeagaiga ma faamaise atu faafeagaiga. Pastor Mo ma le faletua ia Sharon. Ia, i ai pea le mafanafana o aao laveai o le Atua. Ia, i si o tatou aiga. Ia matagofie, ia o le susuga ia SJ DiMarco. Ia o le pese lena o laga le tumau. Ia e pei ia o le tala foi lele, ioe, e fua o le toe alo le Malietoa, fua o le toe lau, ia na fai ia Tuamasaga. Ia ina ua ala ae ua muamua ona usuga falaau. Fai mai ia e lau o le fiso lava e lau o le kolo. Ae ala e tasi lava i le mauga i Olo. Ia pe lau lupe po o le olaga e le tumau. Ia o lea e faatatau uma lava foi ia i le amiga a le Atua, malaga a le maliu ma le oti. Ia e faamaise atu ai foi la ia polokalame. E le gata i lea, ia o le sui foi o le tatou Radio Telaave Samoa TV Talalasi, ia Lalei Amerika Ese Foleni. Ia lea foi e molimoli mai foi ia faamaisega ia i le uso lava foi po o le tuafafine ia Mamele, ia e tusa ai foi ia ma nei taimi faigata. Ia lena manatu la tatou talamea faasolo, ioe, leaga e o auga foi alii o le o tulaga o malaga le maliu ma le oti, e tele ai lava ina loto vaivai ai ma le isi tagata. Ioe. Ia o tulaga faapena ua tau faalogo foi ata ita ia. Ioe. Ia leaga e tatou te koneti le alofa. O le upu lena e tatou te sootai uma ai ma sootaga lena o tatou. O le alofa. Ia le mea la lena lea a malilie maia. Ia koe seu i uka le tatou vaa. Ia tatou fai mea fiafia. Ia mo tatou taufai tatalo foi. Ia i le tuafafine o le uso foi ia Mamele. Ia tusa ai foi ma nei taimi faigata. Tatou see atu i le tamaitiiti o Nifoloa. Ioe. Le faamoemoe o le uso. Lea e loloma i le po a nanei. Afioga ia Aio Lupotea, Polu Paletaoga. Manatu toatele lava foi latou. Lea sa latou vili mai te au o fiu e kali telefoni. Ia i latou lea na valaau mai i le faamoemoe o le afioga ia Aio Lupotea, Polu Paletaoga. Ia o le po a nanei. Po a nanei faataunuuina ai. Titi Lupe Night Club. A faapea e ke le o silafia, 183 Great South Road i Papatoetoe. O le fale lea lea sa taua o le kau maua foi le igoa sa faaigoa ai le fale. Club room. Club room. Club room. Ioe. Kalagoa me aka mai ki o le club room. Ioe. E kalagoa me aka mai ki o le club room. Ia e club room la. Ia lena, o i ngā la lea e maua ai le avanoa. E toe faafiafia ai le afioga ia Aio Lupotea, Polu Paletaoga. A faapea la e, a faapea la foi e le i maua sau ticket. Ioe, ua ou te iloa ua le o toe i ai se ticket foi lele ua toe i ai i le taimi lenei. Taulia uma. Ua taulia uma. Manaia, malo lava. Ae le tuua ai lava ia lou susu atu ia i le po a nanei, tatou mafuta ai ia i ina i le Titi Lupe Night Club Papatoetoe, fesootai lava foi, ioe, ma le tatou Hunters Corner, Hunters Plaza. Masaniga e familia, o lea ua vaai atu loa na tau loa le Hunters Plaza, o vaai atu pei lea e te soisoi ia Fuiava. Leai o le leai o le Hunters Corner lea ke ke ata atu ai. I. Leaga e fai lava si kam ia e mamao laitiiti ma le Hunters Corner. I. Pe Pulimagu la Hunters Corner. E fesagai tonu lava ma le ma le ma le Westpac. I. Ma le McDonald. Ia nga si gofie ala ia nga ia nga Hunters Corner lea ma fai si kam mamao laitiiti te ua se se si na ia la ko ala ia lea ma le toe foi atu ai o le faamoemoe. E vai, loa uma e le afioga ia Fuiava ka mai alleyway. Kami ai au ka fara Westpac, kolosi le McDonald, oso ai real estate. Leaga ngalo ke oso mai e soma. O ke oso mai ngai soma. Ia lena, o talofa ia Lili Maleni, le mafuta mai foi ma le tou evaga, tau e ua ngā teilea, ia o Samantha Morris, ia ma le tou foi evaga malolo foi, tatou feiloai ai ngā nei. Ia ina le faamoemoe, le afioga ia Lupotea Polu Paletoga, $15 le ulufale. Ioe, fesili mai ia si vaega lea le matou kalapu. Asiaka e se a le mea ua tuu ai i lalo. E se a le mea ua ala ai ae le fai pea le $20 fesoasoani ai foi o la e malaga mamao mai Samoa le afioga i Aio Lupotea. Manaia ia o le fesili, e te iloa, ua ina fesili ia ta te fiafia e tali. Fai mai aisea ua ala ai ona toe tuu i lalo. Ia ona fai atu lea, ia e ta te tali ai i le tali vave. E fai foi o le fia ola o le afioga i le tama malaga. Ia a o le tatou foi fiafia ola lea i ai Niu Sila. Ia lena. E manaia le fesiliga e fai mai, pe aisea mo toe tuu ai lalo. Ae aua le fai mai, ala ma ua tuu ai luga. ua manatua tatou i nei Niu Sila o le $10 lea alu ai tatou a e o se ka le fiafia fesili mai a la maua si e luga 15 a ia manaia fesili si kenge na a. Ioe, o le tagata ka fesili leai leaga e le o se kala avane ai lea la ua taua atua o le tamaitai tuafafine a tasi. Tasi. Ioe, o tasi o se tasi lea o paaga mamae lava le nifoloa e follow a foi e le tuafafine a tasi e faigaluega o ia i le i le falefono lea i Manukau. O le fesili la lea na fesili mai ai, mai tasi, siaka, aisea le mea ua ala ai na toe tuu i lalo? Ioe, ia ae. A o lau fesoasoani atu ia Tasi, e alu pea ia ia le 20. E leai se mea la, afai lava e mafai e ia le 20. O i latou uma lava na latou na e mafai ona totogi le 20, e sau lava ia, e le taofia, e le taofia foi e se isi e lau 15, e le toe fai mai, a mai lau $20 i luma o se vaega lea i luma, fai mai, tuu ma le sui, o au e te alu lava i le 20. Ia, faigofie ia tali le fesili a le tamaitai na. Ia, leaga o le tuafafine ia Tasi, leai e le o se tala foi e avane ai ia, e le, o le ulu lea sa i ai foi i le vaiaso na tuanai atu e $30. Ia ae alu atu tasi e le gata e toatele le latou aueva, toe faatau mitiafu. E tele foi la le auaunaga ia ma le fesoasoani foi a le tuafafine. O le talanoa foi ia a le tuafafine o le fai mai, ia e nifoloa e seasea maua le avanoa. Ioe, e tatau foi ona, ia lena, o fai atu la ia le tuafafine a tasi, manaia. Se aga faapea uma agaga o tagata uma. Ia ae malie maia, la fai pea le le tulaga lea ua autasi i ai. Lea o le a $15. Ae i ai la le mea manaia. A e manao i le CD fou, volume 22, lea i le pese lea la a ta atu. Faaopoopo le isi $5, toe foi ai lea i le 20. Ua e vaai? Maua le CD fou. CD fou. Se i e gali mai lava Fuiava i lau fesili a o lea e faafofoga Samoa. Ua i ai se CD fou talu na e i totonu o nei tulaga o musika? Brand new. Ae $5 sona tau faatauina. Ua e faafofoga ai? E leai se, e leai se mea, o matua foi le CD foi a le afioga i Ulupo, ia e professional lava le faiga. E i ai le cover atoa, e i ai lona ata ma igoa o pese. E mea ua uma ona fai faalelei lava. Na pau lava CD lea ou te iloa la e faatau tai $5 a le tagata foi e leai ni igoa o i ai. Ko totonu o le sleeve ka foi e gaoi, e gaoi CD. A o latou na o lo o faia le mea na, le gaoia CD a nai tama pese a lea omai nei. Na o lea e faatau tai $5, a o le CD lea, lea ua lea foi ua molimauina le CD lea a faafofoga mai le tatou atunuu o Asiata. O le matua professional lava le faiga fou ma mea uma i ai le ata o le afioga ia ia Iolupo, faapena foi igoa o pese ia ma le CD ua uma ona faia faalelei. E manaia ia lou tago e ta le mea foi faapena. Ia ae ou te alu faatau mai se mea foi lea $5 foi lele Ioe. e manaia. Ia lena. Ia la ua faamanino le afioga ia Fuiava Vailili. A faapea la e te fia talitonu i lau tala, e te faapea si pelo i o le lila o siaka, ioe. Fio mai la ma e talaau mai nanei. $15 le ulufale e te alu ai i totonu. A e manao loa i le CD fou, na o le toe laga ae o le isi $5. Ia, maua le CD fou. Tasi la lea o pese. Ia, o lo o i totonu o le tatou CD lenei. Tā faapitoa, ia ma outou uma le igoa o le polokalame. Ia le gata i lea, ia e, o le toe alofa foi le tuafafine, ia, ia, Taga tasi la e mafuta mai foi o i Tutuila, Amerika Samoa. Lalo fa ko a masalo la fa mavae atu taimi nei, ia masalo manaomia foi e se isi foi o outou, ia aemaise foi outou fofoga, outou silasila mai foi i se isi foi se isi foi fofoga matagofie e toalua atu ma le afioga Asiata. Ae se o mea laitiiti atu, ae faatoa atu mo le taimi Asiata le polokalame. Masalo la sau le isi tasi foi lea o uso foi e te lua toalua atu, ia ma talatalanoa atu foi le tatou polokalame. Ia mafai atu lua faasoa, e alo o ke vili mai lua faasoa. Ai se taimi o luma. Afioga Le afaina, faia le tala foi lele a tamaiti e vaga, faia le gasola. Ia le afaina, lea ua, ioe, lea ua sasau le kuumuli, ia le afioga ia Fuiava Vailili. Ia ae leaga e, e foi le faa-Samoa e soo le fau ma le fau. Toeitiiti foi ou alu au ia, leaga la e manatua e toe tasi le pasi e alu i Sisifo. Ia e tau kulikuli atu ai la le show o si ou uso ia Aiolupo leaga i te i ua ou le maua i le po nanei. Ia, ioe, ae talofa i se vaega le fia mafuta mai lava. E masalo pe toe itula le le faamoemoe le polokalame foi le afioga Asiata ma le susuga ia le la mafuta mai. Ia ae ia la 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 okay laku a o le la mafuta mai ia te polokalame ke le alu ese. Lou agaga. Lou agaga, lou agaga le la. E vaai la i ai. Lo mo mata, mo tilotilo mai, lo tilotilo mai la pei lava se vaega se e Filipo. Fai mai Filipo, fai mai le fesili Filipo leaga fai mai, e a pe a fuafua CD ae 30 le ulu. Ea, ea. Manaia. Manatua foi o lea ua laau le CD fou a Taatiti. Ia tatou amata ai la le CD lea a Taatiti. 30 ai fuafua. Ioe, tusa e $30, ae tai 4 ka CD. Manuia tou mafutaga lau Afioga Asiata. Ia, ae tofa mo le taimi. Ia lena, tasi la lea o pese, ia i totonu o le CD lea. Ia, au faasifo mai ai la, ia, ma le sa o le afioga ia Fuiava Iliili Gago Faau. Ioe, ia aemaise ia o lana soakau ia KB, me ia ua mai. Faatalofa atu i le ia Fua Lafaele le gata i lea si o tuafine ia Vaiula. Ia le gata i lea o Fuelani ma le latou foi ia Vaga Trina Nehemia ma le Kavafava. Sa. Ia siufofoga matagofie. Ia o le afioga ia Aio Lupo, Aio Lupo Tiapolu Paletoga. Ia po o le nifoloa foi, ia ua lau silafia ai foi ia le toatele lava foi o le lalolagi. Ia lea la o le a faataunuuina lona faamoemoe i le po a nanei. Ioe, po a nanei Afaliva, ia ina i le Titi Lupe Night Club i Papatoetoe. Ia mo i latou le faafesili mai foi, ia pe o le te iloa le tofine ia Olivia le faafesili mai po o fea le faataunuuina le faamoemoe i le po a nanei. Ia o le 183 Great South Road i Papatoetoe. Ia lena afifio mai, susu mai, maliu mai, tala mai o aao, tatou fiafia faatasi e lagolagosua foi i le faamoemoe. Ia o le afioga ia Aio Lupatea Polu Paletoga po o le Nifoloa. Koe kasi ai lava lea o si vaiaso, ia o le uso vaeane le suafa. Ia ona koe kuumuli foi laia ma toe foi atu foi ia i le faletua le gata i lea o le nofo alo. Ia ma aiga o loo faamuli mai. Ia ae le gata i lea o lou taunuu mai foi ia alofaaga le tamaitai o Temu Kira Savea. Ia e fia molimoli foi ia i si o latou aufaigaluega. Ioe. Faamanuia le Atua, ia momoli mai foi la faamanuiaga mo maua. Ioe, a lea ua kuumuli atu ia Fuia Vailili, lona uiga la ua double ai la. Ia mai o lea e mafuta mai foi ia i le taimi lenei i luga o le polokalame, ia faamolemole lava pe mafai a ona ka mai le pese foi lele Mr T. Ou te nofo popole, oi ka fiola ai. A o le a le mea ua e nofo popole ai? Ioe. E i ai se mafuaaga. Ioe. Mea lea leaga ou lele, ou te leleina ai si ou tuafafine lea ia Samantha Morris. O lenei tagata, ia po o le tuafafine foi, e le taitai, o ia ia e fiafia lava ia i so o se taimi. Ioe. E le popole foi Samantha ia i se mea. Talofa ia i le tuafafine ia Flower Sitagata ma le latou evaga i Amerika, aemaise ia o le tautoga. Faapea foi la Ashley Laisa Mariner. Le mafuta mai ngā i Melepone, ia le gata i lea, ia o le aufaili a tama o le niu. Ma outou uma lava foi liu Fiame Asiata. Oi ka fiola i, ka fifi. Long, long, long time. Ioe. Long time no see. Ia le tuafafine ia Liu Fiame Asiata. Malo le mafuta mai le gata foi lea, ia o Lia, Liu, ma le latou foi evaga. Ia malo ia te outou. Pei lava lea tatou te feiloai uma i le po a nanei. Ia ina i le faamoemoe o le afioga ia Aio Lupatea Polu Paletoga, ia i lenei taimi. Ua 15 minute lea ua tea ai nei ia le itula e 3. Ioe, i le taimi lena matou i Niu Sila nei. Tatou see atu i tamaiti o le lioga, faatali lava, e i le pese lea na tuuina mai, tamaiti o le Alataua, susuga ia Tua Asiata. Toeitiiti lava misi ia te au. Ia e taumolimoli ai foi la ona alofaaga ia i so o se Satupaitea uma lava foi. Ia le mafuta mai luga o le polokalame. Ia a faapea ke malaga mai i le motu tele i Salafai, i le afioaga lea e pito sili na lalelei ia Salafai. O le fatu foi lea o Salafai. E meemee i ai upu o Salafai. Satupaitea. Ia, o le pese lelei, nofo mai ai le susuga ia Tua Asiata. Ia ua uma la. Ia. E le faamaimai le pese tamaiti o le Alataua. Tatalo atu ai la i le au Satupaitea lea ua eva mai luga o le polokalame. Akakiki Filipo. Tau Eu Yeremia. Ioe. Trina Nehemia. Trina Angafili. Oka. Ioe. O Liu Fia Me Asiata. O Vai Asiata. Oka, o kale o se pai kia. Ia lena la'u sa Satupaitea, ka fio la e ka fefei, isuli, ma ka ukia le pese. Ioe, lea sa tuuina mai e le susuga ia Tua Asiata. Ia le maua, ia o le pese lea na faatuina ia e le tofa ia Faleao Filiki, ioe, Falesefulu Asiata. Manaia tele foi faaupuga o le pese. Ah, ioe. Manaia ia o ka faalogologo. Ah, ia ae talatala foi mafaufauga, a manaia foi fatufatuga. Ia e le faapea foi la ona ua na o Satupaitea, ia leaga o le a lapoa. Ah. Manatua e fai soo lava lau tala lea. Ah. A faapea o oe e te le i oo i Satupaitea. Ah. A faapea la o oe o le tamaitai. A o loo e taufai sau filifiliga i le taimi lenei, ae le o lavea ai se tama Satupaitea i lau lisi, koe mafaufau tasi, pese le RSA. Ioe, koe mafaufau tasi. Ae a faapea o lea e lavea ai ia se suafa o se tama Satupaitea i lau lisi, a o loo e faafaigata pe te talitonuina, ia e tasi lava si vaega ou te fia tau atu ia te oe. A e susu atu ma e afio atu oe i le tamaitai o si o matou nuu, i Satupaitea lea ou te talanoa atu ai. Ioe, e le o Niu Sila, o oe Satupaitea. Ioe, e te oo loa i le matou tuaoi ma Palauli na e tau o le Vaitu, e le toe, e te le toe laa i lalo. E amata sii atu lava oe i ina, masani lelei ai lava le aualii ia o, a, ia o tua ia Asiata. Ia aua ua uma nei foi ia le siisii atua ia, ia, ina ua malaga i atunuu i fafo. Ae na ona e taunuu lava i le tuaoi lena, suigi loa, e matuai, e te lilia. Ioe, a ua sapasapaia oe e tamaiti o le Alataua. Toleafoa ma le Aualuma. E te oo loa la i le magafa, aua e tasi lava le magafa i matou i ina i Satupaitea, ae tu tonu lava le matou pitonuu e tau o Mosula. Ia, valaau loa lea ma tama sasao ia o Toleafoa ma le Aualuma. Omai le aulomi. A. Ia. Oso mai loa ma tama ia. E muamua mai a saka fili i luma. Ia. Malo leva. Ia malo le mafuta mai foi i luga o le tatou polokalame manatu e le o toe mamao. Ia ona ou tuua foi lea o le ofisa faasalalau nei ma le tatou nofoa. Ia se ma le susuga ia Hussein. Ae o lea o le a lomi o tou ia le au tamaitai. Ioe. E kau e le au apia o le massage. Ae kau e matou i Satupaitea o le a lomi oi. Ia sau. Ia, ia, ua mai lai. Io, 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 io. Talo atu atu fine a Vera, fai malo. Ia sa leo seu, tau vau. Ioe. Kasi ni ka mai ka io Vera. Ua leva ngai o ia mako. Ioe. Masani ala Vera e ni kai kai pa i lalo ngā lofi a. Ia, sauni e lomi, ke ke kumua, lomi. Io, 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 io. Ia le ngā, ngā lomi le kua. Lomi mai kua, lomi mai le kua. Ia, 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 sau, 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 lomi. sole ka fiola e ka fefe. Fakali, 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 kali. Ioe, kali. Faasoasoa faalelei mai, faasoasoa faalelei mai faamolemole. Ia le mea la lea lea na ou fai atu ai, a, na amata nei le tala, ia ae vaai atu e kamikami mamao mai ai i o, a, vaai atu na e kamikami ai i o ia Vaiula, e pei e le talitonu e, ioe, e le papai i lalo alofi aao, a, ae vaai la i ai, lele ua matuai sau le solo. Ua vaovao kaka mai totonu, ioe, ia lena, faamolemole Sagafili, ioe, ma nai ou uso ia Tua, ia, tatala atu le lomi i tua, ioe, tatala atu i tua, na foi ua faaavanoa mai foi ia si tuafine ia Vera, auoi, ae vaai o lele, faavava mai ma le faletua ia Cecilia na. Ia lena, malo lava foi le Eva, malo, ia, le mafuta mai lua le tatou polokalama, ia lena. A faapea ua ova le malulu, ioe, a ua leai lava se mea e fai e le fale i lenei taimi, leai foi se mea ai latou ia. Ia, faasaga ae lava foi, ioe, tama foi i le tiga, ia, lomi muamua mai oe ia, ioe, faasolo mai i ina i lou ulu, ia alu atu agai, faasolo ae i ina i tauau, ioe, faapena, ia uma foi laia, fesuiai, ia, lomilomi atu i le, aua leaga o le taimi lenei o le malulu ia matou, a tau le faagaoioia foi itutino, ia e i ai la le taimi lena pei e toe tau tu atu i luga, ia ua tau lavea la tatou, a, ia i le tama foi lele ua tau fiu e avatu le isi aao, ia ua faatuatugata, ona o tulaga o le malulu. Ioe. So le vai fai atu lava lau tala alii a lea e matuai lolofi atu lava le toatele. Faatalofa faapitoa foi ia i le faletua ia Ululima, ia po o le susuga i le tamaitai Fomai Pasi. Ia o le tamaitai pule foi o le falemai lea i Lalomanu i Aleipata. Ia le faletua ia Ululima Tia Makaleifi. Ia po o le faletua foi ia o le afioga foi ia Leifi, ia le afioga i le igoa matua ia Leula Tikeri. Ia le mafuta mai foi o Samoa. Ioe. Fiafia lava foi ia vaavaai atu ia o lea e mafuta mai foi ia lau susuga foi i le fomai, ia gata ai lea o le tou vasega o tausi mai. Ia a faapea la o lea e te mafuta mai i Lalomanu i Aleipata, ia o le falemai mua la lea le lelei o le lomi a tausi mai. Ia a faapea o lea e te mafuta mai Maota i Vaitele ma tulaga ua, ia malo lava foi malologa. Ioe. Pe oge ai o Lupotea, ioe, so le kafiola ai. Lele ua vevesi, ia vaevaai la tatou i ai. A, mea la lea na ou fai atu, lea ua vevesi. Ia vaevaai la oe lea ua sau ia pe oge ia o lele ua matuai, ioe, pei ua gaulele mai le tauau. Ioe. A lea fesili atu i ai, o le a le mafuaaga? Fai mai, o le fai atu lava lenei tagata o taakiki alii e lomi ae vaai atu pei se tui le mea. La, malo lava foi, a faapea o lea e feagai oe e tiute ma faiva o galuega foi o lenei aso. Faamalo atu lava le galulue. Ioe. Faamalo foi o le faiva. Ia tautai ae, pe a faapea o lea ua maea galuega. Ae faapea o lena e ke fale faigaluega. Onosai lou loto. A, ia faamalo atu le susuga ia Vane Teloa ia te outou uma lava. E le iloa mai e Beyonce le faigata o lenei olaga. Le usu i le taeao pua ma le amo e asi nai mea fafaga. Foi mai fafagu lau tama tui o le laa i le maumaga malie i le lagalaga ma auai le i malamalama. Taunuu atu i uta siaki muamua mea gauia. O koko o talo o popo o vai o ka se le manuia. Se i ma le 12 faapapa i le le fiafia mai mau ai tatau na faatau fagu pia. E lau afioga oe le faalogo mai o le aso manatu fai mai sau fika fai mai le Tusi Paia o le aso nei e faia e tatou te olioli ma fiafia i ai. Ua amata o le lafo e le i tea atu le pogisa. E se i fai se galuega manu e le ia lua e ave o le la. Ua amata ona sinasina ifo le afu i le palapala ae fai nei mea uma ma le le fiafia. Pei o se ata faasolo taamilo i si ou mafaufau. Le ula leo ua nagao ia u talo fai ma le salagatau. O au nei talo taloga ia fai tatala lona soatau ae se i ou mauaina e pingi e lau fanau. Ua ou tomanatu pe sao ea nei talo taloga. Pena silia na o mai loa fai sau malologa. Ala mai le pili o kitu i le laina mo se taaloga pe oso loa i le pasi e lau mai sa le lologa. E lau afioga o le faalogo mai o le au so manatu fai mai sau fika fai mai le Tusi Paia o le aso nei e faia e tatou te olioli ma fiafia i ai. Se fo ba te ko fie vania joloa io e pare pese le la fa mai e lau afioga e io e o oe le faalogo mai io e a foi o le ku fesili o ai e a le afioga le e fesili mai ai Asiata o oe le faalogo mai io o le a sou manatu a ae fai mai sau fika io o le a sau fika o lenei afiafi vaai foi oe i e a ka a ka a ka magafa mai lava le aufaigaluega o lena lava e ke soisoi koe apaka aku ua le aoga ua afe mai le taavale a tinā ma tamā a lea le i faia lava se kuka o le afiafi ioe. Ia o fai atu ia e le o toe mamao manatu maea le pese lea o le ataina atu ma outou uma ia ona faasifo foi lea o le auaunaga ia a lotou foi auauna leaga ou te alu atu ngani se i tau tapena foi ia le faamoemoe o le gifoloa ia ma tumuli atu ai foi ia ia le polokalame ia i alofaaga foi ia e fia molimoli atu mo le vaega la lea na tuufaatasia atoaga lava le faamoemoe lenei o le afioga ia Iolupotea Polu Palitoga ia le Tautala Aso Promotions a e oo i le asi tala ia pe a maea le tatou pese lenei ma outou uma le i luga o le polokalame a faapea o lea faatoa e maua ia tatou faasalalauga si ou uso ia Leni Mamea Ropati ma le latou vaega foi lea o le Ailao Naifi Crew. Talofa ia ki oe le uso. Ua leva leva aso ua e sola atu lava. Ioe. Ia o lenei lava foi e penei. Richard Parker, ioe. Pese lenei. Ia ua vai la ia le pese. Sa faapitua le pese lenei mo outou uma lava foi. Ua paga le tatou alaleo. Talofa atu ia Tele Pasilini. Manaia o le pō masina e lagauaga solo mai i le fale siva. Nofo atu i le tulimalu ai inuinu ai o laku fanu ua na o au. Savali mai o o le teine o umatau o le mawhai o na toe avese. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? For tonight. My darling baby, for tonight. Fo'utu atu loa i luga, savali atu loa i ona luma se talo pasuga. E liu mai ona foliga, e o se aromani penina le faatusaina. Tu'u atu loa o lo'u lima, o oe tonu la lena o su'ea e fai ma o'u aiga. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? For tonight. My darling baby, for tonight. Talofa atu ai foi le tausi ia Malili. Ia aemaise foi o le tautoga Tofa Soalo e mafuta mai foi i Brisbane i Australia. Something about them island girls that make me go crazy. Girl, I know you know that you're my one desire, one be close to your body. I won't be far from your side. Don't go, come give me your side. Let me know what you want, what you want. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? Something about them island girls are meant. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? For tonight, my darling babe, for tonight. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? Something about them island girls are meant. My darling, can you be my lover? Can you be my lover for tonight? For tonight, my darling babe, for tonight. Ia, tava tole pese lea koe valaau mai ia le tofile ia Vaiula, talofa Vaiula. O le moega lenei. O ke mangatua ia le tofile ia Vaiula lenei moega. Ioe. Ia e le agaga o Vaiula e aga le moega lea. E le se moega o se isi o Vaiula ea. E faatalofa atu foi la ia Piilagi Aiatia. Ia aemaise o le tou evaga malo lava foi. Ia le mafuta mai. Leaga e fiafia tele ka o le moega. Talofa atu ai ia i le tofine ia Aletele Pasi Pesalai Afuvai. Susulu mai i ou foliga. Leaga e susulu tele. Avea oe ma upenina. Pea e taliaina. E iai se po o te molimauina. Te fusi oe i ou lima, ona e taoto lea, e taoto lea, i lou moega. Ioe. Ai iloa ai oe e le o sou moega e le i ai se mea la e kau koe fua i ai. Filemu Ioe. le pō, ma le alofa i o taua loto. Ioe. Pei o lau kamo ai o lupo. Ioe. Ona e taoto lea. Kau ko oko a manaia ia i lona moe. Ioe. Siufofoga matagofie le susuga ia Chris Jess Vaimoso. Ia ma le pese lenei. Afai e alu aso sau aso e galo ia ke au ia le suafa foi o le tuafine ia Vaiula. O le a ou manatua lava pea i le igoa lenei o le moega o le alofa. Ia lena moega o le alofa. Ia toatele lava solo ke fai atu lau tala. O lea na tau faauma nei le polokalama. O vaai atu ua sasau le toomuli e le isi vaega. Ioe. Ana uma ana faatofa. Ioe. Ae faalogo mai ua ta le moega o le alofa, ave le toe sau o le tuli. Ioe. Sau le atoa le tuli. Ae muamua mai i luga. Muamua mai i luma le tamaloa o le Alataua. Ioe. Ai o Lupotea Polu Paletaoga. Ia o lea na sue le afioga ia Fuiavailiili. Ia ae faatalofa atu o lea ua mafuta mai ia le susuga ai o Lupotea Polu Paletaoga. Aua ne i galo. Ia faamalulu atu i le toatele lea e tuuina mai a latou pese molimana. Ua oo i le taimi ua tatau ai ona ou alu o lo o faatali mai foi nisi mo au, ia aua le faamoemoe i le po ananei. Ia, ae faamalulu atu ai i si ou tuafafine ia Lia, aua e te popole Lia, le la ave lou manaoga i le isi tatou sui faasalalau lea o le a sooa le tatou polokalame. Ia, aemaise foi la le tofa Filipo Leolahi, ia ma outou uma lea na tusitusi mai. Faamalulu atu, ia ona ua oo foi le taimi sau le tuumuli. Leaga o le tala lea a Iolupo ia te au. E te vaaia mai loa ua tietie atu lau taavale lanumea maka i luga o le polokalame, ia ua faailoa atu, ia ua tatau loa ona e tuumuli ma e sau i le fale. Sauni ka polokalame o le po ananei. Ia, ia lena la, faatalofa atu ai, ia ma faafetai atu Samoa i la outou sasagi. Ae le i faaiuina la le polokalame, pei ona ou taua, ia i latou nei, o le vaega foi lele le taua e work behind the scene. Ia, pe sao ia laka gagu lea ua alu atu. Ia, po o le vaega foi lele i tua o le backstage. Ia, lea na afua ai, ia, ona maua e tatou le avanoa. Tatou te fiafia ai ma le afioga ia Aiolupotea Polu Paletoga. Talofa le uso ia Lui Ete. Ioe, lea sa, lea mafuta mai lalo. Ia, i Tekuiti, ia vai. Vaiaso lea na tea nei na matou evaeva ai ma le tamaitiiti o Lui i luga nei. A o lele ua faasantan mai lalo, ioe, ka fefe e ka fiola ai. Ia, e uma ou taua atu a Lui. Ia, e i ai nai keneke o le matou, i o i le vaega foi lea na e voli ai. Ia, o le taimi nei e le o toe lelei lava se, ioe, mafaufau atu ia te oe, ae se i uma fai se kakala. Tautala Aso Promotions po o le Tautala Aso Promos. Ia, o i latou la lea na galulue, ia, e tuufaatasia foi. Ia, lea ua mafua ai ona tatou fiafia ma le afioga ia Aiolupotea Polu Paletoga le nifoloa i laufanua o Aotearoa nei. Ioe. Ia, le vaega la lea e galulue punouai. Amata mai lau faalau, ia, i le tuafafine ia Anna Marsh. Ia, po o Anna Marsh. Ia, po o le tamaitai ia Anna Marsh. Ia, ona ua faaiu palagi. Ia, ona pei se palagi le nofo ma le... Ae o le tuafafine foi o se tasi o alii pese lauiloa foi, ia, i si o tatou atunuu. Le afioga i le Gafatasi Fuimaono Soia Laei Avauli. Ia, o le tuafafine la lea o le susuga ia, o le afioga ia Fuimaono, ia, o Anna Marsh, lea e galulue i le vaega tonu lea o le Tautala Aso Promos. Ia, faasolo mai la ia lea ia i le isi tamaitai foi la lelei foi. O le vaega lea, e leai lava se isi e ama mai. Ioe, o le matua la lelei lava. Ia le tamaitai ia Ita. Ioe. Ia, o le tamaitai la lea, pei lava o le tagata lea, o lona tulaga lea i ai i le vaega lea o le Tautala Aso Promos. Ua laga e tatau lava ona i ai se tagata oke. E tatau lava ona i ai se tagata e oke. E fai mai ia isi o le supervisor. Ioe, fai mai la isi matou na mai Savaii fai mai o le fia sifi. Ia, o le vaega lena. Ia, aemaise foi la ia le tamaitai ia Janice. Pei ia tamaitai lea Janice lea e feagai ma le vaega lea o le sales. Matautia le sales, a, vave o le oa ticket. Ae ou te le i vaai lava i se tupe talu mai lava le aso na faaalu ai ticket. Ia, ae, ia, ma le tamaitai ia Hope. A, o le vaega lea, lea ou te lauga atu. Faamalulu atu, te i fua outou faapea, se vaaia alii i le crew a le tautalaaso, na o tamaitai. E uma loa ona lau le lisi, ou taua atua le mafuaaga. A, ia, o le isi tamaitai ia Hope. Ia, o latou lava ia, lea e feagai, pei ia Hope o le pule lea o le vaega lea o posters ma mea o flyers, a, ia, i le vaega lea o le tautalaaso. Ae i ai ma le latou faatama. Ioe, o le faatama, o le afioga ia Fuamatu Nuuvea. Ia, ma se patupatu, ae vai la i ai. A, maua i i le faatama. Ae o le mafuaaga ua ala ai ona toatele ia ia tuafafine foi ia po o le itupa e tau e le au a, e le au fia kama fai mai o le itupa vaivai. Ia ae leaga o le tala ia matou i le Alataua o lea e faafofoga mai Aiolupotea ia ma Taatiti, e au le ina i lau a tina po o tamaitai. A, ia ua nti la, o le mafuaaga la lena. Faamalulu atu la i si ou uso ia Leni Mamea le o lea ou te le i susuea lona tusi apalai lea e aumai i Tautalaso. Ia, e i ai se taimi. Ia, e i ai foi la i latou o lo o galulue mai ia i isi atunuu e le o i Niu Sila nei, a o lo o galulue punouai. Ia, o latou la ia, tusa o tama la ia pei foi lele, e i ai le upu faa-Samoa, a mu le lima, kapa i le iofi. Ioe, mu le lima, kapa i le iofi. Ae ou te musu e tau atu latou igoa, i kapa sese ai foi ma se isi o faalogologo mai luga o le polokalame. Ia lena, a, tuafafine ia Ever After, ioe, toatele ia o le auvaega na, lea e fesoasoani mai ia i le polokalama, a, ia, o talo tufaga, ioe. E i ai foi ma le vaega na e tatalo, ia, aua lava taumafaiga a le tatou Tautalaaso Promotions. O le Tautalaaso, ia, faaigoaina, o le igoa ipu lea Asiata, a, ke ou fesili se isi, o le a le uiga? Tautalaaso. Ia lona uiga, o le auaunaga si vaega sia, ia o le taumafai lea e faalauiloa, fesoasoani foi, ia, i taumafaiga alo ma fanau pepese o le atunuu o Samoa. Ia lona uiga, e maea ia le faamoemoe o le nifoloa, ia ae tatou toe tilotilo foi, a, ma tulituli matagau, po o ai la le isi tama pese po o le tamaitai pese, lea o le a sosoo mai i taumafaiga a le auvaega lea, Tautalaaso Promotions. A, ia lena la, o sina tala la lena, ia tuuina atu aua le auaunaga. Faafetai tele lava ia te i latou, ia o lo o galulue punou ai ma faatigaulu i le afioga ia Aiolupotea Polu Paletaoga, ia o feagai ai, ia ma koneseti, ia i le atunuu o Niu Sila nei o lo o tatou i ai. Fautuaga o le talosaga mulimuli, Asiata e le i tuua le laulau foi ia po o le nofoa. Tatou feiloai i le po a nanei. Ta ma fanau uma lava foi e le afioaga o Falelima. Ia, aua le afio o le ao, ia o le kapaau o le Alataua. Afio le Maopu o le Tuiaana. Ia afifio alo, le Tama le Lagi. Ia ae tainane le afio o le Taauso. Ia ma lau fetalaiga Folasa. Leaga o oe na alai ona vaea le alo o le Tuiatua, o le alo o le Tuimanua. Lea na afua ai le upu faa-Samoa, manava o mai le i'a e fia maua ni mea se tele. Lea la ua augani atu, leaga o au o le Falelima auliuli lava. I kau fesili lava se isi, ia ua tele o tala lenei o Asiata, a o le Satupaitea. O au, o le Falelima auliuli lava. O le tinā o si ou tamā, ia o le Taupou e igoa ia Sa, Sa Lei, ia mai le afioaga. O le afafine o Tagaloa Pogia, Folasa, ia o le kogo mai Pea i Falelima. Ke i la ua tuufesili se isi, ia e leai, e le o ita o se futu tafea. Kama lava, kausi ua save. Ia o lea la ua ou tatalo atu, ia i tā ma fanau uma lava foi, o le Alataua. A kau le Alataua, lea e mafuta mai foi, ia kama matutua o le Alataua, aua le afio o le matua le gata foi lea. Ia o le ao o le Alataua, ia po o lau tofa le Tapaau le Fano, Kaakiki, ia ma i latou uma lava i luga o le polokalame. A faapea o le ke lakalaka mai i Saofaukilagi Papatoetoe, aisea la le mafuaaga la alai ona e le asiasi mai tatou e. Ke iloa, tusa foi pe ke le sau e, a, e togi sau maa po o sau seleni, ae sau se i ka faatalofa. Leaga ua leva le vaaso kau ke le mafuta ae aoga foi mea faapenei, tatou te toe mafuta ai. Ia, o lea e maua i luga o le ea, o le aso a taeao le faamoemoe o le afioaga o Falelima, Ekalesia Metotisi, mafutaga le Ekalesia Metotisi a Falelima. Ia, i le latou social foi i le aso a taeao. Ia, vaivai lea ua ou faailoaga. A, ia, a tatou pala la ngā pei o le kalapili. A, mai tatou pala la i ai ngā nei. Ia, malama foi lea o taeao aena. Ia, la u fai atu ia ia Lupotea, po o le a lou vaivai, sau ta te o e usu ni au pese se 20. A, e le tele lava ni pese, ua lava se 20. Ia, aua le faamoemoe, ia, o le mafutaga Metotisi, Ekalesia Metotisi a si o tatou afioaga i Samoa. Ia lena, ia ua mbaga uma foi a le nifoloa, pe ke sau mai Savaii, pe ke le malaga mai Savaii. Sau tatou mafuta i le po nanei, tatou fiafia ai. Ia, o le a lava lau foai foi, ia o le sailiga seleni. Ioe, sole, aua e ke sau ke aisi. Afai o lo o e faamoemoe e ke sau e ke aikalafu ai ngā ioe, e kaugā tagata ia latou feiloai i luma o le faitotoa. Ia, e sau tatou eva tatou fiafia. E le o le seleni, e le o mea e maua, ae o le mafutaga mafanafana ma le fiafia. Ia, o le pese la lea e taualuga atu ai foi ma le polokalame. Se upu ua le tautamalii i lau faafogafogaaga i lenei aso, malu ave i fale i lou finagalo Samoa, leaga o oe o le ao mamala, o oe o le atunuu, ia e autalagata, ia e le mafai lava foi, ia e sa'u faamatalaga ona nafataulima. Ia afai ua le tautamalii, ia i lau faafogafogaaga, ia se faamatalaga ua paopapa foi ua laavale, ia toe faafoi mai lava i le tamaloa Savaii ou te alu ma au i le po agage. Ia ae valuvalusia aa o le fau. Afai foi sa tau maua sina au tamai aka, e le o se aka tele a o sina tamai aka. Ia e tusa ai foi o se tautua le a'ua'u lenei aso. Ia, fai lea a mo oe e pei o le pese a le afioga ia Asuao Felise Mikaele. Fai lea mo oe. Fiafia laia, tatou eva gagei. Ia, aiga uo ma paaga le tatou alaleo Radio Samoa, TV Talalasi and Samoa Radio Talaave. Ia, faatofa atu asiaka le pese la lea a le tamaitiiti Polu Paletaoga. Ioe, na amata mai ana musika Polu the Kid. Ia, a ua matua le tama, ua suafa foi le tama, ua ee ona papa. Ae fai mai lana toe augani, o mai tatou eva le gifoloa i le poaga nei. Pese lenei CD fou. Ia Samoa, faasoifua ia, manuia tele lava foi tiute ma faiva o malologa o lenei afiafi. E o mai tatou e vaki tama o le nifa le musika upapa. Ia, o mai tatou o. Malie ai Tatou o.